Driving lesson, stop and go in hanging Ito si position. brake, bike point lang. Yeah, huwag mo tataasan. Yeah, then relax si clutch. Hatak sa gas. Okay, konti gas. Kanan ha, huwag masyadong gitna. Again, stop. Oh, pull lang sa pagpepreno. Di ba hindi mo kailangan mag full brake kasi nga full clutch ka lang. Oh, hihinto na yan eh. Okay, again, ulit. Sige. O, wag ka mo nabibitaw sa brake. Again. Go. Yan, sige, kontray mo sa clutch. Mataas. Patay. Start. Sige, isa pa. Go. Release the brake. Bike point. Sige. Taas eh. Sige, again.